IO, media, social media, IO. Mi thil i̱ ɣöö ci liɛl yɛn kɛny. Mi thil i̱ ɣöö ci liɛl yɛn kɛny for sure and for facts. Thia̱a̱lɛ kɛn ka gɔ̱rni cikɛ pen. Kä cikɛ thän mɛk. Tin gɔ̱r yɛn kɛ kä social media, yɛn supporter IO, yɛn social media IO kɛɛliw. Mi thil i̱ ɣöö ci liɛlun kɛny kɛ whatever the reason is. Tin gɔ̱r yɛn kɛ mi la tha̱a̱ŋkun ka gɔ̱r ce̱tkɛ kɛ funny. Kiɛ la tha̱a̱ŋkun ka guic ji̱ dɔ̱ŋ bikɛ thän wä mɛk. Absolutely, they do not make sense. La guic kɛn i̱ jɛ kɛ ti gɔ̱rkɛ ɛ nɛy ti kuec kɛ social media rule, policy, way of using it. Kɛ ɣöö wɛɛr in a world wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ. Di yɛn ɛ wun mi governor mi la cɔal kɛ Riek Gai Kodiang, di yɛn ɛ wic that. Ku yɛn ɛ wic kä ɣöö nɛnɛ a li̱w ci nɛy ɛ go̱o̱r ci ŋut tëëdi. Pan di yɛn wä nyɔŋni warɛgakni ti kɔ̱kiɛn kɛ mi gɔ̱r yɛn kɛ. Ɛn ɣöö ci wi̱i̱ yat ɛn ku lɛ yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan i̱ cɛ wut mi la cɔal kɛ Riek Gai Kodiang i̱ cɛ wä guil kä duel wal kä Nairobi. Ya cu Riek Gai Kodiang cuɛ yap ga duŋ IO i̱ cuɛ la kam nhial. Guic yɛn kɛ tɔt diaal ɛ tɔ̱ a yɛn i̱ kɛ funny. Ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɛ ka̱a̱cni kä yɛn nɛy tɔ gɔ̱r yɛn kɛ tɔ. Lakin dee yɛn a think twice before kä liɛlun kɛ ni la̱th kä social media. Kɛ ɣöö they are ruining up your reputation, kua reputation ran kä rɔaadɛ kuɛ jɛ ruin kä kɛn yɛn naath ni diaal ɛ tɔ. Reputation naath radio, naath Balaŋ, reputation naath Dhieli, reputation naath Europe, reputation naath Libya, reputation Liec TV, reputation yɛn te diaal tɔ̱tɔ̱. Ti la jɛ wi̱i̱ a ciɛɛr kä gɔ̱rkɛ. They do not make sense. Kä they are not funny. Dee yɛ Riek Gai Kodiang wic that. Kɛ yɛn a dee wä guilɛ wi̱i̱ yat ɛn ci kulɛ duɔth ala acting chairman kɛ IO. Min kul yiëëth kɛ naar rɛy lɔɔkä ɛn tɛmɛ. IO ɛn yiëëth kɛ naar. Wɛɛr lɛ wäl dee yɛn ram mi yiëëth kɛ yɛ dee yɛn a wic that kä dee yɛn a guic a puc a ɣöö dee wi̱i̱ yat yiëk yiɛɛn ya bɛ wä ni duel wal. Hä? Gar ŋu mi, ɛŋu ku mi la cɔl kɛ AI ɣɔw däk inɛnɛ mɛ gar? Hä? Gar ram mi kuɛ create mɛ la cɔl kɛ AI mɛ gar, gar cɛ na create ni mi pɛny ni liɛl gar. Hä? Ɣän mɛn go̱o̱rä bia understand yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti la social media people. Wuni be careful kɛ tin gɔ̱r yɛn kɛ. Kukɛ reputation IO itself kukɛ ni ruin up. Kɛ ɣöö yɛn majority diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ gɔ̱r tɔ gɔ̱r yɛn kɛ naath ci raan ciötdɛ mɛ ciötdɛ ci raan liɛl nyiman a läth kä social media. Hä? How do we yal a yɛn wä Riek Gai Kodiang guil? Kä yɛn tɔ̱ a yɛn nɛnɛ i̱ yɛn a tëë gar mi ci gɔ̱r cɛ gɔ̱r nɛnɛ. Wä gar yɛn Nuɛɛru liɛlun gar ba yɛ kulɛ lɛl i̱di a ram kɛl mi supporter i̱ yɔ kä IO a ram ɔ, I believe. Kömi wa̱a̱ wä yɔt piny ɛmɛn cɛ lat i̱ yɔ bia ŋa̱c yɛ ram kɛl kä IO. Gar yɛn Nuɛɛru ba yɛ kulɛ lɛl kɛ di. Ni Kuoth ɛn cak raan gar cä raan dee. Ni Kuoth ɛn cak na gar cä thilɛ mi bɛ lɛ lɛl kä kɔn gar. Hä? Yɛn dee yɛn raan wec ɣöö i̱ derɛ li̱w kɛn tämɛ lɛ, I mean, dee yɛn yiëëth kɛ raan. Ram mi yiëëth kɛ yɛ a tämɛ mɛ cɛ lɛ moc kɛ juey, lɛl yɛn la wä ruac inɛnɛ i̱ gua̱din i̱ guut derɛ kɔ bɛrɛ kä Riek Gai Kodiang. Kä Riek Gai Kodiang a jɛ näk yɛ mɔ. Gar yɛn ba yɛ kulɛ lɛli a gar kɛl bä nɔmɔ. A jɛn inɛnɛ ɛŋu? Yiëëth yɛn kɛ Riek Gai Kodiang kä dee liɛlun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee yɛn la ruac inɛnɛ i̱ Riek Gai Kodiang a ku tekɛ rɔ kɔ bɛrɛ Kuoth i̱ bi Kuoth yɛ luäk i̱di. Gar ɛmɔ jɛn i̱ bi Kuoth yɛ luäk i̱di yɛn ji̱ yɛn Nuääri. Kä mi ci ram yiëëth kɛ yɛ mi cɛ tekɛ juey mi di̱i̱t mi ci rik ɛ nɔmɔ dee kɔn ku wec ni jɛ dɛt. Ɛŋu ci kɔn ku wec ni jɛ dɛt ɔ mɛ dee kɔn ɛ lɛ wec ɣöö ai, well, quick recovery, Governor Riek Gai Kodiang. Bi Kuoth liɛl luäk i̱di. A ram kɛl kä ji̱ ɣa̱c ɣöö mi cɛ lɔcdɛ ŋuɔk ɛ ŋa̱r ɛmɔ. I know. A ram kɛl kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kuɔ jɛn ni Riek Gai Kodiang dee yɛn lɛ wä wec ni jɛ ɣöö i̱ quick recovery. Besides ɣöö wish him dead. According to his, I mean, according to his thing tin ca gɔ̱r. So ɣän my message kä kɔn ɛn walɛ, yɛn nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ IO, kiɛ yɛn writer IO, kiɛ yɛn ji̱ social media IO. Puɔ̱ny ka jɛ, ɛ jɛn jak IO kä jak bɛ thil luɔtdɛ. Ka ji̱ la jäl kɛ Riek Machar cɛ gul tuan mit kä kɔn, kä, I mean, kä kɔn diaal ya mɛn ɣän bɔ. Cɛ rɔ kulɛ ben mir kɛ 2020 cɛ lac kä nyandi ɣän nyin yäär nyi wuɔr ban jal pay duɔr. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ lar yɔ kɛ thok nath kɛ thok nɛn nath. I̱ AI ɛmɛ mɛ ca create dɛ, ɛ wut ɛ ci jɛ create dɔ. Ko AI mɛ dan mɛ kuɛ jɛ create ɛn gat ɛ tɛk nɔ, ɛn kɔpɛn ɛ gar ɛmɔ. Kuɛ jɛ create kä wä bɛ language bɛ jɛ translate. Bɛ picture, whole picture tëë wal ba kɛ nööŋ to life. Ba kɛ rialikä gɔaa ɛ Abraham Lincoln, ɛ George Washington, ɛ your ancestor ti dɔ̱ŋ ti kɛ picture yɛn of 1920 deri kɛ nööŋ kä life ɛ bikɛ la bäŋ gɔaa inɔ. Kä deri language ɛmɛ ɛ thok nath ɛ thok ŋukä kä deri yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r deri yɛ perform ɛ gɔaa. Ɛ way forward to make the social media better. But not to make the social media ibi na lie like this kɛ lie lie kɛ yɛmɛ. Mɛn cän na ku la bɛl ɛ loŋ ɣöö kɔn Nuääri kɛ kɔn rali. Yi kɔn ni mi la cual kɛ social media. Du ŋäc kɔn social media gɔaa, du ŋäc kɔn policy social media gɔaa. Ti diaal ɛ ti cikɛ dee mess up like this. Kɛ wä tämɛ la ram a wi̱i̱ a gɔ̱r dueelɛ cɛ yɔk ɛ kɔandɛ. La ram a wi̱i̱ a gɔ̱r dueelɛ kɛ idea dɛ cɛ mɛn dhil gat rat dɔ̱diɛn cɛ jɛ go̱r. A ba duŋdu ba lɛ guic kä ɣöö derɛ wä kä social media di ko̱ ji̱ raan mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r. Bi tekɛ second look at it a low bier a view before kɛn yɛn i̱ post. Bi mɛn guic ji̱ dee wi̱i̱ a angle, mɛn dɔ̱ŋ dee wi̱i̱ a riɛk, mɛn dɔ̱ŋ dee ji̱ wä challenge kɛ jɛ, mɛn dɔ̱ŋ dee wä guic a public a ba ji̱ wä criticize. Bi ɛ kɔn nyɔk kɛ mi dili jɛ guic. But mɛn ci ben wi̱i̱ wut kɛ Nuäärä kɛnɛ ciekdɛ la yor rɔ jakä social media bi na kɔ wä ga̱a̱c. Kä jɛ nɔ ciɛ yor kä social media mi guic kɛ 7.5 billion. 7.5 billion human being live on earth. Kiɛ 8.7 billion human being live on earth. Mi tekä social media. Tëëkä Facebook, tëëkä TikTok, tëëkä YouTube, tëëkä Instagram, tëëkä mi la cual kɛ FaceTime, tëëkä all kind of shit. Tin ca create. All of us are there. Ram ti tekä social media an te a pa̱ny. A cɔr kä cɔr bä la liŋ a television la ji̱th a gäŋ a thi̱n. Bɛ television liŋ kä bɛ radio liŋ. Kä cɔr bä tëëkɛ telephone ɛ ɣöö cɛ dee kulɛ guic rɛy telephone kädɛ. Lakin bɛ liɛŋ kä TV, bɛ liɛŋ kä pɔɔndɛ mi ca set up a nyaadɛ a gatdɛ ɛ ŋutdɛ ɛ all kind of shit like that. Ɛ yɛ raa tëëkä social media right now. Mɛn kulɛ jiääk kɛ generation ɛ ca dap bɛ kɛ 21st century a kɔn kɔn bɛ rɔn bɔli. Generation ɛ liɛl tok ɛmɛ. Ɛ ŋän ɛ telephone cɛ remember kɛ derɛ. Cä ŋän ɛ duɔr cɛ remember kɛ derɛ. Telephone dɛ lɛlɛ ji̱ la yio̱k ɛ cuni a go̱o̱rɛ jɛ a lɛ ɣöö cɛ te thi̱n. Cɛ ŋäc kɛ ɣöö ci social media wi̱c liɛl nyiman occupy. Kä mëëdan kɛ 1990 kɛ early 90 mëë canɛ ben röl ti̱ti̱. La telephone ti cuɔp kɛ kuɔr kiɛ kut da̱rɛ la ka rɔm mi kɛ däru. La ka rɔm mi kɛ däru ɛn i̱ thiet bikɛ la gɔ̱a̱r kä bok tekɛ däru. Ɔ telephone ni kɔ̱a̱ŋɛ ɛ yɛ 574296777. Okay. Kä telephone col ɔ telephone col ɛ tuɔk yɛ kɛ 02 kɛnɛ 9 kɛ a lo lat ni kɛ kac kac ni a kac kac ni. A tämɛ bɛ technology, technology ci liɛl pɛny jɛ ben rɛ pɛny. Kɔn gua̱n ni kun diaal dee kɔn cakɔ rɔ nyɔk a mat kɔn run kɔn diaal rɛ pɛny ci duɔ̱r wä tɔt ala wä la duɔ̱r wä jek ni kä thɔl. But my message dee ɛ ɣöö nɛ walɛ ma kuak concentrating kɛ jɛn this morning. Mi thil ɣöö ci ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö ti ci liɛl yɛn cɛ kɛny tin gɔ̱r kɛn kɛ kä social media. Ruac yɛ yiëk ɛ pɛc kɛn ɛ gɔ̱r ɛ ɣöö i̱ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ ɛ aliw. Cikɛ AI dee lɛ wä use picture i̱ ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ i̱ ca wä guil ɛ wi̱i̱ yat. Wi̱i̱ yat ɛn kukɛ lɛ yiëëth kɛnɛ jɛ. I̱ kä cu Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ i̱ cuɛ yap gat ka̱n ya rɔm ɛ jɛ yap gat da̱a̱c ɣöö i̱ thilɛ mi ce̱tkɛ ɣa̱a̱c ɣöö cɛ ka̱m nhial kä tëëkɛ jɛn duŋ duël walɛ mandan. La jɛ cua ŋäc ji̱ bä ɛ kac. So mi ŋäc ji̱ jɛ ba ŋa̱c ji̱ ɛ kac. A ŋäc ji̱ jɛ nɔnɔ. Cɛ dee tuɔɔk deri wi̱i̱ yat picture ɛ wä nööŋ i̱ cikɛ jiäk kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ duel wal i̱ ca wä guil. Kä ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ cuɛ yap ga̱ nyɔk ɛ kɛn duŋ ɣa̱a̱c ɣöö kapɛ jɛ nhial i̱ thilɛ mi ce̱tkɛ ɣa̱a̱c ɣöö guic yiëë te diaal ɛ tɔ. Who can believe all this bullshit you put on? Aŋa dee kɛ believe ɔ? Kɛ yɛn kärɔ̱ yɛn ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö tin ci yɔ̱ŋ. Tin ci thin mɛk, I mean, tin ci ti gɔw lät kä ɣöö dee lɛ guic ɣöö you guys are doing good. But you guys are doing disaster over the disaster. You motherfucker. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p in a dee kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na in a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ti la̱t kɛ ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö tin tekä social media. Dee lɛ kui̱ny ɛ tɔ̱ tekä pro line tɔ̱ dɔ̱ŋ kɛ la̱t kɛ mi gɔaa tɔ̱ cu ti ti ci cu rɔ jek ti lɛ kɛn ka käm rɔ puɔ̱nikiɛn. Kukɛ rɔ puɔ̱ni ti kui̱ kɛn thar in ku kɛn kɛ create. Ti kuec kɛ yɛn ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö lɔ̱ŋ tekä pro line. Ɛ one of the pain in a butt mi kal mi nɛn. So mi loni ɣöö yɛn nɛy diaal ti la gui̱c. Tiɛtdɛ tin kɔn tin gɔ̱a̱rkɛ ɛ kɔn diaal guɛcnɛ rɔ̱dan ŋa̱cnɛ rɔ̱dan kɛ tin gɔ̱a̱r kɔn kɛ. Bia ti kɛ second thought before kɛn ni kɔmɛn kä jɛn duŋ gaar ɛmɔ. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl ɛ naath Balaŋ. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl ɛ naath Europe. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl ɛ naath Dhiel ɛmɔ. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl ɛ naath Libya. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl i̱ Liec TV. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl i̱ Wulaŋ TV. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl i̱ Nathɛr TV. Mɛ ci rɔɔdɛ cɔl i̱ whatever there. Ɛn ni mi tuɔɔk kɛ kɛ Naath kɛ nɛ Liec dɛ kɛl kɛ TV dɛ kɛl. All are ji̱ I Ŋɔɔth. All of them, they are ji̱ I Ŋɔɔth and they are creating chaos on the social media. Ji̱n bia ti kɛ second thought, ji̱n gat ɛmɔ bi puɔr ken ni comment. Ɔ i̱ ci nɛmɛ tuɔɔk ala ɣöö ku kɛ ɣöp mi useless mi ci ma thuɔ̱k. Ku kɛn ɛ jaat derɛ wä lɔc nɛɛnɛ ten ɣa̱lɛ ti te rɛy cieŋ. A ɣöö kua ɣöp kui̱th ɔ ti̱ti̱ wä kɛ gɔaa.